Bann kamarad, pa pou long zordi, nou ti ena enn gran reynion dan Sodnac, kamarad Xavier inn res laba, kamarad Kumaren Chetty, zot bizin bouz dan lot reynion, mo vinn la pou mo koze, mo osi mo pou bizin al laba. Me mo ena enn mesaz, enn mesaz bien kler ki mo bizin pas zot tou, e mo le ki zot retenir sa mesaz la, e zot fer tou zot kamarad, tou zot fami, tou zot vwazin, tou zot kontak konpran sa bien. Kamarad Jack Mangloz, Vishnu, inn koz lor Deziem Repiblik. Les mo explik zot bien ki'nn arive pou zot konpran sa, ek nou pe fer parey dan Quatre Bornes, partou kot nou pe ale, port a port, nou pe explik dimoun parey. Misie Bérenger e misie Navin Ramgoolam inn asize, inn koz koze, zot vinn avek enn lakor. Sa lakor la, se lor enn partaz de pouvwar. Bérenger dir li pou vinn Premie Minis, Navin Ramgoolam dir li pou vinn Prezidan. E dan sa papie la, zot inn deside kouma zot pou partaz pouvwar dan sa pei la, kouma dir pe partaz ti badia, samousa, gato piman. Enn la dir koumsa, get sa, to vinn Prezidan Larepiblik, me to pou gagn bann pouvwar. Les mo explik zot zordi ki ete sa bann pouvwar la. Parski bann la, zot, zot pe dir pou met Deziem Repiblik dan Moris, me selman zot pa pe kapav al partou pou al explik dimoun ki ete Deziem Repiblik e ki pouvwar zot pe rod pran. Alor, tande bann kamarad. Nimero 1, Navin Ramgoolam vinn Prezidan Larepiblik, gard napa gagn drwa fer lanket lor li pou 7 bann ane. Deziem, li fer ou enn ditor. Ou pa gagn drwa pran avoy avoka al met enn kes lakour kont li, parski lakour napa gagn drwa resevwar kes kont Prezidan Larepiblik pou 7 bann ane ziska 2022. Trwaziem, ou eli dimoun, ou avoy dan parlman, li ena pouvwar pou disoud parlman. Pa zis sa parlman ki pou vini la, parski nou kone eleksion 5 bann ane, li ena 7 an kouma prezidan, li kapav gard 2 bann ane pou sa lot parlman ki vinn apre la, si li gagn drwa disoud. Li gagn drwa nom komiser polis, li gagn drwa prezid konsey de minis, li gagn drwa revok minis, li gagn drwa revok premie minis, li gagn drwa kan DFSC, Discipline Forces Service Commission, pou al apwint bann lapolis, li ena drwa de regar, bizin fer konsiltasion avek li, pou gete kisannla pou pran kouma gard dan Moris, li gagn drwa fer so prop larme polisie. Dan PSC, kan pou pran PS, PAS, pou fer rekritman dan servis sivil, bizin konsiltasion avek li, li ena drwa de regar, li ena mainmiz lor la osi. Kouma Jack Mangloz inn dimann zot taler la, konpran bien sa, bann kamarad. Enn prezidan avek sa kalite pouvwar la sou enn Deziem Repiblik, li napa rann kont ar personn. Nou pale! Akoz samem mo dir, sa pa apel gouverne sa, sa apel regne. Li pe rod vinn enn lerwa dan sa pei la, refer nou vinn esklav, refer nou vinn koule. Li vinn Saddam Hussein. Kan mo dir sa lor Lagazet, Paul Bérenger inn al koze. Li koze dan Lasours. Li koze dan Lasours. Telman zot trouve terin glise, zot trouve partou dimoun inn vire, militan, travayis, tou inn fini vire, zot koumans vinn agresif. Zot koumans koz koze kont dimoun. Ou kone li dir mwa bez mo mama. Li dir mwa bez mo mama. Mwa nouvo dan politik, mo fek vini. Mo pe marse dan Quatre Bornes, mo pe explik tou dimoun enn mo, enn mo demann mo pa'nn koze, ni kont Nita Deerpalsing, ni kont Kavy Ramano, ni personn, tou dimoun dan Quatre Bornes temwin. Enn boug kouma Paul Bérenger, 45 an, li dan enn parti politik, solda lalit, militan, konba li inn amene, li vinn dan Quatre Bornes, li dir mwa bez mo mama. Li al lor Lagazet. Li al lor Lagazet. Li dir, mo dir Ramgoolam pou vinn enn lerwa dan Moris. Me laverite, kan ou get sa kalite pouvwar la, li pa rann kont ar personn, me ki li ete? Ki li ete? La, dan Quatre Bornes, partou dimoun inn trouve, partou inn fini vire. Zot koumans fer enn kanpagn bases extraordiner. Partou kot nou met bandrol Oriflamme, zot al koup nou bandrol, al koup nou Oriflamme. Zot pe tir trak ek tou kalite foste. Mo pe dir ou, kan ou get sa, plis lor la ena enn boug, tou dimoun, zot tou ret dan basin la. Mo poz zot enn kestion. Zot kone kisannla ti PPS nimero 18? Pandan sa 5 bann ane la, kisannla ti PPS dan nimero 18? Zot kone? Patrick Assirvaden. Kisannla inn trouv so figir dan Quatre Bornes sa? cardboard. Kisannla inn trouv so figir dan cardboard? 125 000 roupi lapey depite, 75 000 li gagne anplis kouma PPS, 200 000 roupi, fer 2,4 milion roupi par bann ane, miltipliye par sink, fer ou 12 milion roupi apepre, li kokin lor latet dimoun dan cardboard. Zordi pe vinn marse dan cardboard, pe dir rann enn servis, donn enn vot, pe gagn pouse partou devan lakaz dimoun. Tanto lamem, tanto lamem, zot pe fer port a port, zot gagn pouse, maltrete ar dimoun. Les pake ale. Les pake ale. Bann kamarad, enn sel mesaz, mo pa pou pran boukou zot letan, enn sel mesaz mo pe pas zot. Kan sa lakrwa la, sa eleksion la napa kouma tou lezot eleksion. Sa eleksion la, se enn eleksion kot nou pe al determinn fitir nou pei. Bannla pe rod sanz sa striktir nou pei la avek zot zistwar Deziem Repiblik. Nou tou kone zot napa pou kapav. Zot tou kone zot pa pou kapav. Me selman konpran bien, ou lakrwa sa fwa la, li ena enn valer extraordiner. Parski mo pa pou rant dan bann zafer konplike, me dapre nou lalwa siprem, nou konstitision, zot ti bizin, kan zot tous lor demokrasi, parski Moris enn pei souvrin, enn pei demokrat, zot ti bizin fer seki apel enn referandom. Pou dimann dimoun, eski dimoun oule sa Deziem Repiblik la e donn sa prezidan la sa kalite pouvwar la. Zot pa'nn fer sa, zot inn asize, zot dir, get sa, nou pas sa dan enn eleksion zeneral, nou de gran parti, mo ena tan poursantaz, to ena tan poursantaz, kan azoute de plis de pa, de plis de pa fer kat pou zot, de plis de ti pe fer sink tou, papa. La inn dwa sa kou la. Hein? Zot dir ou nou de gran parti, met nou poursantaz ansam, nou pe al gagne 60-0. Me enn zafer zot inn bliye. Enn zafer zot inn bliye. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Pou bann kamarad Vishnu.